Righteousness, the legal throne of dominion for the sons of God. ጽድቅ የእግዚአብሔር ልጆች የልዑልነት ሕጋዊ ዙፋን። Introduction መግቢያ The revelation that restores the throne of the sons of God. የእግዚአብሔርን ልጆች ዙፋን የሚመልሰው መገለጥ። In this sacred hour of redemptive history, there is a divine stirring across the earth. በዚህ የተቀደሰ የቤዛነት ታሪክ ሰዓት በምድር ሁሉ ላይ መለኮታዊ መነቃቃት አለ። A silent yet powerful groaning is rising within the spirits of believers who know that the Christian life was never intended to be a cycle of survival, a burden of guilt, or a continual striving for acceptance. የክርስትና ሕይወት የህልውና ትግል ውደት የጥፋተኝነት ሸክም ወይም ተቀባይነትን ለማግኘት የሚደረግ የማቋረጥ ጥረት እንዳልሆነ በሚያውቁ አማኞች መንፈስ ውስጥ ስንተኛ ቢሆን ኃይለኛ የሆነ መቃተት እየተነሳ ነው። Within the regenerated hearts of God's people, a heavenly summons is being awakened. በእግዚአብሔር ሕዝቦች በታደሱ ልቦች ውስጥ ሰማያዊ ጥሪ እየተቀሰቀሰ ነው። It is a longing for identity, a call to spiritual authority, and a yearning to walk in the dominion of true sonship. ይህ ማንነትን የመናፈቅ ወደ መንፈሳዊ ስልጣን የመጥራትና በእውነተኛ ልጅነት ልዑልነት ውስጥ ለመላለስ የመሻት ጥሪ ነው። Scripture reveals that creation is not waiting for another religious invention or human-centered program. ፍጥረት ሌላ ሃይማኖታዊ ፈጠራን ወይም ሰውን ማዕከል ያደረገ ፕሮግራም እየጠበቀ እንዳልሆነ ቅዱሳት መጻሕፍት ይገልጻሉ። It is not yearning for motivational encouragement or emotional excitement. ፍጥረት የሚያልመው ለተነሳሽነት ማበረታቻ ወይም ለስሜታዊ መነቃቃት አይደለም። Instead, the earnest expectation of the creature waiteth for the manifestation of the sons of God, Romans chapter 8 verse 19. ይልቁንም የፍጥረት ናፍቆት የእግዚአብሔርን ልጆች መገለጥ ይጠባበቃልና ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 8 ቁጥር 19. This manifestation is not sentimental, it is governmental. ይህ መገለጥ የስሜት ጉዳይ ሳይሆን የመንግስት አገዛዝ ጉዳይ ነው። In the divine order, sonship is not merely an affectionate title, it is a legal enthronement under the rule of God's eternal kingdom. በመለኮታዊ ስርዓት ውስጥ ልጅነት የፍቅር መጠሪያ ስም ብቻ ሳይሆን በእግዚአብሔር የዘላለም መንግስት አገዛዝ ስር ያለ ህጋዊ የንግስና ሹመት ነው። Every realm of government is built upon law and order, requiring a legal foundation for authority to function. ማንኛውም የመንግስት ዘርፍ በህግና በስርዓት ላይ የተገነባ ነው። ይህም ስልጣን እንዲሰራ ህጋዊ መሰረት ያስፈልገዋል። In the kingdom of God, that foundation is righteousness. በእግዚአብሔር መንግስት ውስጥ ያ መሰረት ጽድቅ ነው። Righteousness is not merely the moral purity of God, it is his judicial decree that legally positions his sons before him. ጽድቅ የእግዚአብሔር የሥነ ምግባርን ጽና ብቻ አይደለም፣ ልጆቹን በፊቱ በህጋዊ መንገድ የሚያስቀምጥ የእርሱ የፍትህ ድንጋይ ነው። It is the royal proclamation of heaven declaring that believers in Christ are approved, accepted, authorized, and enthroned. በክርስቶስ ያመኑ አማኞች የጸደቁ፣ ተቀባይነት ያገኙ፣ ስልጣን የተሰጣቸውና የነገሱ መሆናቸውን የሚያውጅ የሰማይ ንጉሳዊ አዋጅ ነው። When God made us righteous, he did not simply erase our sins, he installed us within his dominion structure. እግዚአብሔር ጻድቅ ሲያደርገን ኃጢአታችን ብቻ አልደመሰሰም፣ ይልቁን በልዑልነት መዋቅር ውስጥ አኖረን። As written, thou hast redeemed us to God by thy blood, and hast made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. Revelation chapter 5 verse 9 to 10. እንዲህ ተብሎ እንደተጻፈ በደምህ ለእግዚአብሔር ዋጀሽን፣ ለአምላካችን ነገሥታትና ካህናት አደረግሽን፣ በምድርም ላይ እነግሣለን። የዮሐንስ ራእይ ምዕራፍ 5 ቁጥር 9 እስከ 10። Righteousness, therefore, is not merely forgiveness, it is enthronement. ስለዚህ ጽድቅ ይቅርታ ብቻ ሳይሆን መንገስም ነው። Yet for ages, many in the church have lived as cleansed servants rather than as enthroned sons, forgiven sinners rather than authorized rulers. ሆኖም ለዘመናት ቤተ ክርስቲያን ውስጥ ያሉ ብዙዎች እንደ ነገሱ ልጆች ሳይሆን እንደ ንጹህ አገልጋዮች፣ ስልጣን እንዳላቸው ገዢዎች ሳይሆን እንደተሰረየላቸው ኃጢአተኞች ኖረዋል። They celebrate the cleansing power of the blood, but fail to understand its enthroning power. የደሙን የማንጻት ኃይል ያከብራሉ፣ ነገር ግን የማንገስ ኃይሉን መረዳት ተስኖቸዋል። As a result, multitudes have been trapped in fear, weakened by accusation, hesitant in prayer, doubtful of identity, and powerless in warfare. በዚህ ምክንያት እጅግ ብዙ ሰዎች በፍርሃት ተጠምደዋል፣ በክስ ደክመዋል፣ በጸሎት ተጠራጥረዋል፣ በማንነታቸው ተወላውለዋል፣ እንዲሁም በውጊያ ውስጥ አቅም አጥተዋል። Without righteousness consciousness, they walk before God as tolerated petitioners rather than divinely appointed rulers seated with Christ. የጽድቅ ንቃተ ህሊና ከሌለ ከክርስቶስ ጋር እንደተቀመጡ መለኮታዊ ተሻሚ ገዢዎች ሳይሆን እንደተፈቀደላቸው ተማጻኞች በእግዚአብሔር ፊት ይመላለሳሉ። At the center of the gospel stands one of heaven's highest revelations. በወንጌል እምብርት ውስጥ ከሰማይ ከፍተኛ መገለጦች አንዱ ይገኛል። Righteousness is not a human achievement, it is a divine gift. ጽድቅ የሰው ስኬት ሳይሆን መለኮታዊ ስጦታ ነው። It is not the result of moral striving, it is the outcome of Christ's obedience. የሥነ ምግባር ጥረት ውጤት ሳይሆን የክርስቶስ ታዛዥነት ውጤት ነው። As it is written, there is none righteous, no, not one. Romans chapter 3 verse 10. እንዲህ ተብሎ እንደተጻፈ ጻድቅ የለም አንድም እንኳ የለም። ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 3 ቁጥር 10። Under Adam, humanity was incapable of producing righteousness. በአዳም ስር የሰው ልጅ ጽድቅን ማመንጨት አልቻለም ነበር። Therefore, God did not require righteousness from man, he bestowed it upon man through Christ. ስለዚህ እግዚአብሔር ከሰው ጽድቅን አልፈለገም፣ ይልቁን በክርስቶስ በኩል ለሰው ሰጠው። As it is written, for if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace
and of the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. Romans chapter 5 verse 17. እንዲህ ተብሎ እንደተጻፈ በአንዱ በደል ሞት በአንዱ በኩል ከነገሰ ይልቁን የጸጋን ብዛትና የጽድቅን ስጦታ ብዛት የሚቀበሉ በአንዱ በኢየሱስ ክርስቶስ በኩል በሕይወት ይነግሳሉ። ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 5 ቁጥር 17። At the cross, the greatest legal exchange in eternity took place. በመስቀል ላይ በዘላለም ውስጥ ትልቁ ሕጋዊ ልውውጥ ተካሄደ። Our sin was imputed to Christ and his righteousness was imputed to us. የእኛ ኃጢአት በክርስቶስ ላይ ተቆጠረ፣ የእርሱ ጽድቅ ደግሞ ለእኛ ተቆጠረ። For he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. እኛ በእርሱ ሆነን የእግዚአብሔር ጽድቅ እንሆን ዘንድ ኃጢአት ያላወቀውን እርሱን ስለ እኛ ኃጢአት አደረገው። ሁለተኛ ወደ ቆሮንቶስ ሰዎች ምዕራፍ 5 ቁጥር 21. This righteousness is perfect, eternal, and complete, for it is founded upon Christ's finished obedience. ይህ ጽድቅ በክርስቶስ በተፈጸመ ታዛዥነት ላይ ስለተመሰረተ እሱም ዘላለማዊና ሙሉ ነው። Isaiah foresaw this moment and declared, He hath clothed me with the garments of salvation. He hath covered me with the robe of righteousness. Isaiah chapter 61 verse 10. ኢሳያስ ይህን ቅጽበት አስቀድሞ አይቶ የመዳን ልብስ አልብሶኛል፣ የጽድቅን መናጸፍ ያደርቦልኛል ሲል አወጀ። ትንቢተ ኢሳያስ ምዕራፍ 61 ቁጥር 10። Jeremiah affirmed, and this is his name whereby he shall be called the Lord our righteousness. Jeremiah chapter 23 verse 6. ኤርምያስም የሚጠራበትም ስም እግዚአብሔር ጽድቃችን ተብሎ ነው በማለት አረጋግጧል። ትንቢተ ኤርምያስ ምዕራፍ 23 ቁጥር 6። Righteousness, therefore, is not merely a status, it is Christ himself dwelling within us as our new identity. ስለዚህ ጽድቅ ደረጃ ብቻ ሳይሆን ክርስቶስ ራሱ እንደ አዲሱ ማንነታችን በእኛ ውስጥ መኖር ነው። To be made righteous means to stand before God as though sin never existed. ጻድቅ መሆን ማለት ኃጢአት ፈጽሞ እንዳልነበረው ነው በእግዚአብሔር ፊት መቆም ማለት ነው። It means to be free from guilt, cleansed from shame, and acquitted from judgment. ከጥፋተኝነት ነፃ መሆን፣ ከውርደት መንጻትና ከፍርድ ነፃ መሆን ማለት ነው። It means that every accusation has been legally silenced and eternal acceptance has been granted. ማንኛውም ክስ በሕግ እንዲዘጋ ተደርጓል፣ እናም የዘላለም ተቀባይነት ተሰጥቷል ማለት ነው። Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Romans chapter 5 verse 1. እንግዲህ በእምነት ከጸደቅን በአምላካችን በእግዚአብሔር ዘንድ በጌታችን በኢየሱስ ክርስቶስ በኩል ሰላምን ያዝ። ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 5 ቁጥር 1። Before righteousness is believed, fear dominates and condemnation shapes identity. ጽድቅ ከመታመኑ በፊት ፍርሃት ይገዛል፣ ኩነኔም ማንነትን ይቀርጻል። But when righteousness is revealed, peace is born and assurance becomes unshakable. ነገር ግን ጽድቅ ሲገለጥ ሰላም ይወልዳል፣ እርግጠኝነትም የማይናወጥ ይሆናል። And the work of righteousness shall be peace, and the effect of righteousness quietness and assurance forever. Isaiah chapter 32 verse 17. የጽድቅም ሥራ ሰላም፣ የጽድቅም ፍሬ ለዘላለም ዝምታና መታመን ይሆናል። ትንቢተ ኢሳያስ ምዕራፍ 32 ቁጥር 17። From righteousness flows boldness. ከጽድቅ ድፍረት ይፈሳል። The wicked flee when no man pursueth, but the righteous are bold as a lion. Proverbs chapter 28 verse 1. ኃጢአተኛ ማንም ሳያሳደው ይሸሻል፣ ጻድቅ ግን እንደ አንበሳ ይታመናል። መጽሐፈ ምሳሌ ምዕራፍ 28 ቁጥር 1። When believers understand they are legally justified and eternally accepted, they approach God with confidence and confront darkness without fear. አማኞቹ በሕጋዊ መንገድ መጽደቃቸውና ለዘላለም ተቀባይነት ማግኘታቸውን ሲረዱ በልበ ሙሉነት ወደ እግዚአብሔር ይቀርባሉ፣ ጨለማውን ያለ ፍርሃት ይጋፈጣሉ። Let us therefore come boldly unto the throne of grace. Hebrews chapter 4 verse 16. እንግዲህ ምሕረትን እንድንቀበል በሚያስፈልገን ጊዜ የሚረዳን ጸጋ እንድናገኝ ወደ ጸጋው ዙፋን በድፍረት እንቅረብ። ወደ ዕብራውያን ምዕራፍ 4 ቁጥር 16። Righteousness transforms prayer into judicial decree, warfare into legal enforcement, and obedience into joyful sonship. ጽድቅ ጸሎትን ወደ ሕጋዊ ድንጋጌ፣ ውጊያን ወደ ሕግ ማስከበር እና ታዛዥነትን ወደ ደስተኛ ልጅነት ይለውጣል። Righteousness also eradicates fear at its root. ጽድቅ ደግሞ ፍርሃትን ከስሩ ያጠፋል። Fear entered humanity through guilt, as seen when Adam said, I was afraid. Genesis chapter 3 verse 10. አዳም ፈራሁ ባለ ጊዜ እንደታየው ፍርሃት ወደ ሰው ልጅ የገባው በጥፋተኝነት ስሜት ነው። ኦሪት ዘፍጥረት ምዕራፍ 3 ቁጥር 10። But those who have received the spirit of adoption no longer submit to the spirit of bondage again to fear. Romans chapter 8 verse 15. ነገር ግን የልጅነትን መንፈስ የተቀበሉ ዳግመኛ ለፍርሃት የባርነትን መንፈስ አይቀበሉም። ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 8 ቁጥር 15። Perfect love, revealed in complete righteousness, casteth out fear, because fear hath torment. 1 John chapter 4 verse 18. በሙሉ ጽድቅ ውስጥ የተገለጠው ፍጹም ፍቅር ፍርሃትን አውጥቶ ይጥላል፣ ፍርሃት ቅጣት አለውና። አንደኛ ዮሐንስ መልእክት ምዕራፍ 4 ቁጥር 18። Fear thrives where judgment is expected, condemnation to them which are in Christ Jesus. Romans chapter 8 verse 1. ፍርሃት ፍርድ በሚጠበቅበት ቦታ ይበቅላል፣ ነገር ግን በክርስቶስ ኢየሱስ ላሉት አሁን እኔ የለባቸውም። ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 8 ቁጥር 1። Where condemnation dies, courage rises. ኩነኔ በሞተበት ቦታ ድፍረት ይነሳል። Likewise, condemnation and guilt are drowned by righteousness. በተመሳሳይ መልኩ ኩነኔና ጥፋተኝነት በጽድቅ ይሰጥማሉ። Who shall lay anything to the charge of God's elect? It is God that justifieth. Who is he that condemneth? It is Christ that died. Romans chapter 8 verse 33 to 34.
እግዚአብሔር የመረጣቸውን ማን ይከሳቸዋል? የሚያጸድቅ እግዚአብሔር ነው። የሚኮንስ ማን ነው? የሞተው ክርስቶስ ነው። ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 8 ቁጥር 33 እስከ 34 The conscience is not pacified, it is purified by blood and justice. ህላና አይረጋጋም፣ በደምና ፍትህ ይነጻል እንጂ። Righteousness does not encourage sin, it dismantles its stronghold by removing the condemnation that fuels it. ጽድቅ ኃጢአትን አያበረታታም፣ ይልቁን ኃጢአትን የሚያቀጣጥለውን ኩነኔ በማስወገድ ምሽጉን ያፈርሳል። Thus righteousness leads to joy, authority and dominion. ስለዚህ ጽድቅ ወደ ደስታ፣ ስልጣንና ልዑልነት ይመራል። They which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life. Romans chapter 5 verse 17. የጸጋን ብዛትና የጽድቅን ስጦታ ብዛት የሚቀበሉ በሕይወት ይነግሳሉ። ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 5 ቁጥር 17 The very atmosphere of the kingdom is righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Romans chapter 14 verse 17. የመንግስቱ ድባብ ራሱ ጽድቅና ሰላም በመንፈስ ቅዱስ የሚሆን ደስታ ነው። ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 14 ቁጥር 17 The prayers of the righteousness carry explosive power. James chapter 5 verse 16. የጻድቅ ሰው ጸሎት የሚፈነዳ ኃይል አለው። የያዕቆብ መልእክት ምዕራፍ 5 ቁጥር 16 The righteous live not to earn approval, but to express dominion from established approval. ጻድቃን የሚኖሩት ተቀባይነትን ለማግኘት ሳይሆን ከተረጋገጠ ተቀባይነት በመነሳት ልዑልነትን ለመግለጥ ነው። Therefore, righteousness is not only access to God, it is authorization from God. ስለዚህ ጽድቅ ወደ እግዚአብሔር መግቢያ ብቻ ሳይሆን ከእግዚአብሔር የተሰጠ ስልጣን ነው። It is not simply the removal of guilt, it is the installation into governing authority. ጥፋተኝነትን ማስወገድ ብቻ ሳይሆን በአስተዳደራዊ ስልጣን ውስጥ መሾም ነው። It is the throne from which sonship is exercised. ልጅነት የሚተገበርበት ዙፋን ነው። Without righteousness, there can be no boldness in prayer, no confidence in warfare, no stability in identity, and no manifestation of divine dominion. ያለ ጽድቅ በጸሎት ድፍረት፣ በውጊያ መተማመን፣ በማንነት መረጋጋትና የመለኮታዊ ልዑልነት መገለጥ ሊኖር አይችልም። But when righteousness is revealed and believed, the sons of God rise, speak with authority, battle with assurance, and rule with judicial certainty. ነገር ግን ጽድቅ ተገልጦ ሲታመን የእግዚአብሔር ልጆች ይነሳሉ፣ በስልጣን ይናገራሉ፣ በመተማመን ይዋጋሉ እና በሕጋዊ እርግጠኝነት ይገዛሉ። Scripture affirms the royal destiny of God's sons. ቅዱሳት መጻሕፍት የእግዚአብሔርን ልጆች ንጉሣዊ ዕጣ ፈንታ ያረጋግጣሉ። In Psalm 82, God addresses his sons as gods and rebukes them to execute justice. በመዝሙር 82 ላይ እግዚአብሔር ልጆቹን አማልክት God standeth in the congregation of the mighty, he judgeth among the gods. Defend the poor and fatherless, do justice to the afflicted and needy. I have said, Ye are gods, and all of you are children of the Most High. እግዚአብሔር በአማልክት ማኅበር ቆመ፣ በአማልክትም መካከል ይፈርዳል። ለድሃውና ለትያቱ ፍረዱ፣ ለችግረኛውና ለምስኪኑ ጽድቅ አድርጉ። እኔ ግን አማልክት ናችሁ፣ ሁላችሁም የልዑል ልጆች ናችሁ አልሁ። መዝሙረ ዳዊት ምዕራፍ 82 In Psalm 149, the saints are honored with royal responsibility. በመዝሙር 149 ላይ ቅዱሳን በንጉሣዊ ኃላፊነት ይከበራሉ። Let the high praises of God be in their mouth, and a two-edged sword in their hand, to execute vengeance upon the heathen, and punishments upon the people, to bind their kings with chains, and their nobles with fetters of iron. This honor have all his saints. የእግዚአብሔር ምስጋና በጉሮሯቸው ነው፣ በሁለቱም ወገን የተሳለ ሰይፍ በእጃቸው ነው። በአሕዛብ ላይ በቀልን፣ በወገኖች ምን ላይ መቅሰፍትን ያደርጉ ዘንድ፣ ነገሥታቶቻቸውን በሰንሰለት መኳንቶቻቸውንም በብረት እግር ብረት ያስሩ ዘንድ፣ ለቅዱሳን ሁሉ ክብር ናት። መዝሙረ ዳዊት ምዕራፍ 149 In Revelation chapter 5 verse 10, the royal decree is sealed, and has made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. በዮሐንስ ራእይ ምዕራፍ 5 ቁጥር 10 ላይ ንጉሣዊ አዋጅ ታትሟል። ለአምላካችን ነገሥታትና ካህናት አደረግን፣ በምድርም ላይ እነግሣለን። Ecclesiastes chapter 8 verse 4 confirms where the word of a king is, there is power. መጽሐፈ መክብብ ምዕራፍ 8 ቁጥር 4 እንዲህ ሲል ያረጋግጣል፣ የንጉሥ ቃል ሥልጣን አለበት። This revelation of righteousness shifts every aspect of spiritual life. ይህ የጽድቅ መገለጥ ማንኛውንም የመንፈሳዊ ሕይወት ገጽታ ይለውጣል። It changes how we see ourselves, how we declare in prayer, how we confront darkness, how we handle adversity, and how we take territory in destiny. ራሳችንን በምንመለከትበት መንገድ፣ በጸሎት በምናገረው ንግግር፣ ጨለማን በምንጋፈጠበት ሁኔታ፣ መከራን በምንይዝበት መንገድና በዕጣ ፈንታችን ላይ ግዛትን በምንይዝበት ሁኔታ ላይ ለውጥ ያመጣል። It breaks the cycle of survival and implants a consciousness of dominion. የህልውና ትግልን ውደት ይሰብራልና የልዑልነት ንቃተ ህሊናን ይተክላል። It roots identity not in emotional fluctuation or human opinion, but in a legal verdict issued from the highest court of eternity. ማንነትን በስሜት መለዋወጥ ወይም በሰው አስተያየት ላይ ሳይሆን ከዘላለም ከፍተኛው ፍርድ ቤት በሚሰጥ ሕጋዊ ውሳኔ ላይ ይመሰርታል። Therefore, this work is not merely theological insight, it is a royal unveiling. ስለዚህ ስራ ስነ መለኮታዊ ግንዛቤ ብቻ ሳይሆን ንጉሣዊ መገለጥ ነው። It is a legal awakening. It is a throne room decree. ሕጋዊ መነቃቃት ነው። የዙፋን ክፍል ድንጋጌ ነው። It is a call to return to the foundation of dominion and to stand in the eternal verdict declared by the blood of Christ. ወደ ልዑልነት መሰረት ለመለስ እና በክርስቶስ ደም በታወጀው የዘላለም ፍርድ ውስጥ ለመቆም የቀረበ ጥሪ ነው። The court of heaven has spoken. The gavel has fallen.
የሰማይ ፍርድ ቤት ተናግሯል፣ መደሻውም ወርዷል። The throne of righteousness is established. The robe of divine approval has been placed. የጽድቅ ዙፋን ጸንቷል፣ የመለኮታዊ ተቀባይነት ልብስ ተለብሷል። The scepter of authority has been extended. The crown of sonship has been seated. የስልጣን በትረ መንግስት ተዘርግቷል፣ የልጅነት ዘውድ ተጭኗል። Now is the hour for the sons of God to rise secure in righteousness, free from condemnation, fearless before darkness, bold before heaven, and reigning in life through Jesus Christ our Lord. አሁን የእግዚአብሔር ልጆች በጽድቅ ተረጋግጠው ከኩነኔ ነፃ ሆነው በጨለማ ፊት ሳይፈሩ በሰማይ ፊት በድፍረት እና በጌታችን በኢየሱስ ክርስቶስ በኩል በሕይወት የሚነግሱበት ሰዓት ነው። Let the throne be restored. Let the sons take their place. Let righteousness speak and let dominion begin. ዙፋኑ ይመለስ፣ ልጆቹ ቦታቸውን ያዙ፣ ጽድቅ ይናገር፣ ልዑልነትም ይጀምር። ጽድቅ የእግዚአብሔር ልጆች የልዑልነት ሕጋዊ ዙፋን ቻፕተር 1 ምዕራፍ 1 Righteousness, the legal foundation of kingly dominion ጽድቅ የንግስና ግዛት ሕጋዊ መሰረት Beloved, when God redeemed us through Jesus Christ, He did not simply rescue us from danger. ወዳጆች ሆይ እግዚአብሔር በኢየሱስ ክርስቶስ በኩል ሲቤደን እንዲሁ ካደጋ ብቻ አዳነንም። He did not merely pull us out of sin so that we could live a quiet life of survival, hiding from fear and hoping for mercy. ከፍርሃት ሸሽገና ምሕረትን ተስፋ አድርገን የህልውናን ዝምተኛ ሕይወት እንድኖር እንዲሁ ከኃጢአት ብቻ አልሳብንም። No, redemption was never about barely making it through life. አይደለም፣ ቤዛነት በሕይወት ውስጥ በጭንቅ ስለማለፍ ብቻ ሆኖ አያውቅም። It was God's grand announcement that we were not created to live as victims, slaves, or spectators. ተጎጂዎች፣ ባሪያዎች ወይም ተመልካቾች ሆነን እንድንኖር እንዳልተፈጠርን የእግዚአብሔር ታላቅ አዋጅ ነበር። We were called to rule, to reign, and to exercise authority as royal representatives of heaven on the earth. በምድር ላይ የሰማይ ንጉሳዊ ተወካዮች ሆነን እንድንገዛ፣ እንድንነግስና ስልጣንን እንድንለማመድ ተጠርተናል። The word of God boldly declares in Revelation 5 verse 10, and has made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. የእግዚአብሔር ቃል በዮሐንስ ራእይ ምዕራፍ 5 ቁጥር 10 ላይ በድፍረት እንዲህ ይላል፣ ለአምላካችን ምን ነገስታትና ካህናት አደረግሽን፣ በምድርም ላይ እነግሳለን። This is not poetic language or religious exaggeration. ይህ የግጥም ቋንቋ ወይም ምልህ ሃይማኖታዊ ማጋነን አይደለም። It is the divine mandate of our new identity. የአዲሱ ማንነታችን መለኮታዊ ትእዛዝ ነው። To reign is not an optional privilege. መንገስ ምርጫ የሚቀርብበት መብት አይደለም። It is the very purpose for which we were restored. የተመለስንበት ዋና ዓላማ ነው። The calling of a believer is not passive Christianity, but active dominion in Christ. የአማኝ ጥሪ ዝምተኛ ክርስትና ሳይሆን በክርስቶስ ያለን ግዛት ነው። Heaven sees us as enthroned ones, not defeated wanderers. ሰማይ እኛን እንደተቀመጡ እንጂ እንደተሸነፉ በዝባዶች አየንም። God has positioned us not beneath circumstances, but above them. እግዚአብሔር ያስቀመጠን ከሁኔታዎች በታች ሳይሆን ከሁኔታዎች በላይ ነው። However, every throne requires a legal foundation. ይሁን እንጂ እያንዳንዱ ዙፋን ሕጋዊ መሰረት ያስፈልገዋል። In earthly kingdoms, a king must have lawful authority. በምድራዊ መንግስታት ውስጥ አንድ ንጉሥ ሕጋዊ ስልጣን ሊኖረው ይገባል። Without legal standing, his rulership is illegitimate and powerless. ያለ ሕጋዊ መቆሚያ ገዙ ሕጋዊና አቅም የሌለው ይሆናል። The kingdom of God operates on the same principle. የእግዚአብሔር መንግስት በተመሳሳይ መርህ ላይ ይሰራል። Spiritual dominion cannot be exercised without a legal right to stand in God's presence. በእግዚአብሔር ፊት ለመቆም ሕጋዊ መብት ሳይኖር መንፈሳዊ ግዛትን መለማመድ አይቻልም። That legal right is called righteousness. ያ ሕጋዊ መብት ጽድቅ ይባላል። Righteousness is far more than moral behavior, ethical conduct, or religious performance. ጽድቅ ከስነ ምግባራዊ ባህሪ፣ ከስነ ምግባር አመላለስ ወይም ከሃይማኖታዊ ክንውን እጅግ የላቀ ነው። It is the God-given legal status that grants us the boldness to stand before God without the slightest trace of guilt, fear, shame, or condemnation. ያለምን የጥፋተኝነት፣ የፍርሃት፣ የእፍረት ወይም የኩነኔ ምልክት በእግዚአብሔር ፊት ለመቆም ድፍረትን የሚሰጠን ከእግዚአብሔር የተሰጠ ሕጋዊ ደረጃ ነው። It is the divine verdict of heaven over every believer that says, you are justified, you are accepted, you are qualified, you are fit for authority. ጸድቀሃል፣ ተቀባይነት አግኝተሃል፣ ብቁ ሆነሃል፣ ለስልጣን ተስማሚ ነህ የሚል በእያንዳንዱ አማኝ ላይ የሚነገር የሰማይ መለኮታዊ ውሳኔ ነው። Righteousness silences every accusation, removes every barrier, and gives us unrestricted access to the throne of grace. ጽድቅ ማንኛውንም ክስም ያሰኛል፣ ሁሉን መሰናክሎች ያስወግዳል፣ ወደ ጸጋው ዙፋን ያልተገደበ መዳረሻ ይሰጠናል። Without righteousness, a believer may pray but will lack confidence. ያለ ጽድቅ አማኝ ሊጸልይ ይችላል፣ ነገር ግን በራስ መተማመን ይጎድለዋል። Without righteousness, a person may try to command, but fear and self-doubt will weaken their voice. ያለ ጽድቅ አንድ ሰው ለማዘዝ ሊሞክር ይችላል፣ ነገር ግን ፍርሃትና በራስ መተማመን ማጣት ድምፁን ያዳክመዋል። Without righteousness, one may attempt spiritual warfare, but will retreat in uncertainty. ያለ ጽድቅ አንድ ሰው መንፈሳዊ ውጊያ ሊሞክር ይችላል፣ ነገር ግን ባለመተማመን ወደ ኋላ ያፈገፍጋል። But when a believer knows that they are the righteousness of God in Christ, something supernatural happens. ነገር ግን አንድ አማኝ በክርስቶስ የእግዚአብሔር ጽድቅ መሆኑን ሲያውቅ ከተፈጥሮ በላይ የሆነ ነገር ይከሰታል። Their voice becomes bold. ድምፃቸው ደፋር ይሆናል። Their prayers become powerful. ጸሎታቸው ኃይለኛ ይሆናል።
Their declarations carry heavenly authority. አዋጆቻቸው ሰማያዊ ስልጣን ይሸከማሉ። Their presence intimidates darkness. መገኘታቸው ጨለማን ያስፈራራል። Their faith becomes unshakable. እምነታቸው የማይናወጥ ይሆናል። They no longer beg. They decree. ከእንግዲህ አይለምኑም፣ ያውጃሉ። They no longer survive. They reign. ከእንግዲህ እንዲሁ በሕይወት አይቆዩም፣ ይነግሳሉ። When God clothed us with the righteousness of Christ, He did not just forgive us. እግዚአብሔር በክርስቶስ ጽድቅ ሲያለብሰን እንዲሁ ይቅርታ ብቻ አላደረገልንም። He enthroned us. አነገሰን። He legally authorized us as rulers in His kingdom. በመንግስቱ ውስጥ እንደ ገዢዎች በሕግ ስልጣን ሰጠን። He placed upon us the royal robe of His own approval and the seal of divine legitimacy. የገዛ ራሱን የማጽደቅ ንጉሳዊ ልብስና የመለኮታዊ ሕጋዊነት ማኅተም በላያችን ላይ አደረገ። Now we do not reign based on our effort or perfection. አሁን የምንነግሰው በጥረታችን ወይም በፍጹምነታችን ላይ ተመስርተን አይደለም። We reign on the basis of a legal gift called righteousness. የምንነግሰው ጽድቅ በሚባል ሕጋዊ ስጦታ መሰረት ነው። This is why understanding righteousness is essential for walking in dominion. ጽድቅን መረዳት በግዛት ውስጥ ለመላለስ አስፈላጊ የሆነው ለዚህ ነው። It is not an optional doctrine. አማራጭ ትምህርት አይደለም። It is not a minor truth. ትንሽ እውነት አይደለም። It is the very foundation of your spiritual throne. የመንፈሳዊ ዙፋን ዋና መሰረት ነው። Embrace it. Believe it. Walk in it. ተቀበለው፣ እመነው፣ በእርሱም ተመላለስ። For in Christ you are not condemned, you are commissioned. በክርስቶስ አልተፈረድብህም፣ ተልኮ ተሰጥቶሃልና። You are not tolerated, you are enthroned. በትዕግስት የምትታይ ብቻ አይደለም፣ ነግሰሃል እንጂ። You are not trying to qualify, you are already legally crowned in the courtroom of heaven. ብቁ ለመሆን እየሞከርክ አይደለም፣ ቀድሞውን በሰማይ ችሎት በሕግ ዘውድ ተቀዳጅተሃል። Child of God, stand tall. የእግዚአብሔር ልጅ ሆይ ቀጥ ብለህ ቁም። Lift your head, walk in boldness. ራስን ቀና አድርግ፣ በድፍረት ተመላለስ። You are the righteousness of God in Christ. አንተ በክርስቶስ የእግዚአብሔር ጽድቅ ነህ። Because you are righteous, you have the right to reign. ጻድቅ ስለሆንክ የመንገስ መብት አለ። Kings reign by righteousness, the royal DNA of dominion. ነገስታት በጽድቅ ይነግሳሉ፣ የግዛት ንጉሳዊ DNA። Beloved, the word of God in Isaiah 32 verse 1 boldly announces, Behold, a king shall reign in righteousness, and princes shall rule in judgment. ወዳጆች ሆይ የልዑል እግዚአብሔር ቃል በትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 32 ቁጥር 1 ላይ በድፍረት እንዲህ ሲል ያውጃል። እነሆ ንጉሥ በጽድቅ ይነግሳል፣ መኳንንትም በፍርድ ይገዛሉ። This scripture is not simply a poetic description of leadership. ይህ ቅዱስ ቃል እንዲሁ ስለ መሪነት የቀረበ የግጥም መግለጫ አይደለም። It is a divine revelation of how true kingship functions in the kingdom of God. በእግዚአብሔር መንግሥት ውስጥ እውነተኛ ንግሥና እንዴት እንደሚሠራ የሚያሳይ መለኮታዊ መግለጥ ነው። It tells us clearly that righteousness is not an optional virtue for royalty. ጽድቅ ለንጉሳዊ ቤተሰብ ምርጫ የሚቀርብበት በጎነት እንዳልሆነ ግልጽ ይነግረናል። It is the very power grid that fuels dominion. ለግዛት ኃይልን የሚሰጥ ዋናው የኃይል ምንጭ ነው። A king cannot reign in fear. ንጉሥ በፍርሃት ውስጥ ሊነግስ አይችልም። A king cannot reign in condemnation. ንጉሥ በኩነኔ ውስጥ ሊነግስ አይችልም። A king cannot reign under guilt or insecurity. ንጉሥ በጥፋተኝነት ስሜት ወይም ባልተረጋጋ ሁኔታ ውስጥ ሊነግስ አይችልም። A king reigns in righteousness. ንጉሥ በጽድቅ ይነግሳል። A ruler without righteousness is like a throne without foundation. ያለ ጽድቅ ያለ ገዥ መሰረት እንደሌለው ዙፋን ነው። His authority is questioned, his confidence is shaken, and his decrees lack force. ስልጣኑ ይጠራጠራል፣ በራስ መተማመኑ ይናወጣል፣ አዋጆቹም ኃይል ያጣሉ። That is why God would never crown us without first clothing us in righteousness. እግዚአብሔር በመጀመሪያ በጽድቅ ሳይለብሰን በፍጹም ዘውድ የማይጭንልን ለዚህ ነው። Before he declared us kings, he legally established our right to rule by gifting us his own righteousness through Jesus Christ. ንግሥታት መሆናችን ከማወጁ በፊት በኢየሱስ ክርስቶስ በኩል የገዛ ራሱን ጽድቅ በስጦታ መስጠት የመግዛት መብታችንን በሕግ አጸና። He did not improve our old nature. አሮጌውን ባህሪያችንን አላሻሻለውም። He replaced it with a royal identity that is rooted in divine righteousness. ይልቁን በመለኮታዊ ጽድቅ በተመሰረተ ንጉሳዊ ማንነት ለወጠው። This righteousness is not something we earn through works or moral effort. ይህ ጽድቅ በሥራ ወይም በሥነ ምግባራዊ ጥረት የምናገኘውን ነገር አይደለም። It is a heavenly gift that carries legal weight in both the spiritual and natural realms. በመንፈሳዊም ሆነ በተፈጥሮአዊ ዓለም ሕጋዊ ክብደት ያለው ሰማያዊ ስጦታ ነው። Romans 5 verse 17 confirms this incredible truth by saying, For if by one man's offense death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 5 ቁጥር 17 ይህን አስደናቂ እውነት እንዲህ በማለት ያረጋግጣል። በአንድ በደል ሞት በአንድ በኩል ከነገሰ ይልቁን የጸጋን ብዛትና የጽድቅን ስጦታ ዘት የሚቀበሉ በአንድ በኢየሱስ ክርስቶስ በኩል በሕይወት ይነግሳሉ። Notice the phrase shall reign in life. በሕይወት ይነግሳሉ የሚለውን ሐረግ ልብ በሉ። This is not a future promise. ይህ የወደፊት ተስፋ አይደለም። It is a present reality. አሁን ያለው እውነታን ነው። The moment you received righteousness, you entered your season of reigning. ጽድቅን የተቀበለበት ቅጽበት የመንገስ ወቅት ውስጥ የገባበት ነው። The day righteousness was given to us was the day heaven placed the royal scepter in our hands
and declared us authorized ambassadors of divine authority. ጽድቅ የተሰጠን ሰማይ ንጉሳዊውን ዘንግ በእጃችን ላይ ያኖረበትና የመለኮታዊ ስልጣን ባለሙሉ ስልጣን አምባሳደሮች መሆናችን ያወጀበት ቀን ነው። In that moment, our legitimacy as rulers was sealed. በዚያ ቅጽበት ገዥነታችን በሕግ ጸና. Every demon recognized our new authority. እያንዳንዱ አጋንንት አዲሱን ስልጣናችንን አወቀ. Every principality understood our position. እያንዳንዱ አለቅነት ደረጃችን ተረዳ. The spiritual world bowed to the decree of heaven that declared us justified, accepted, and enthroned in Christ. መንፈሳዊው ዓለም እየጸደቅን ተቀባይነት ያገኝና በክርስቶስ የነገስን መሆናችን ለገለጸው ለሰማይ አዋጅ ተገዛ. Righteousness is not a mere status stamped in heavenly records. ጽድቅ በሰማያዊ መዝገቦች ላይ የታተመ እንዲሁ ዝም ያለ ደረጃ የለም. It is the kingly DNA of the believer. የአማኝ ጉሳዊ DNA ነው. It is the royal bloodstream of our spirit. የመንፈሳችን ጉሳዊ የደም ዝውውር ነው. It is the life force that enables us to stand in God's presence without fear, speak with authority without hesitation, pray with confidence without shame, and legislate in the spirit without apology. ያለ ፍርሃት በእግዚአብሔር ፊት እንቆም፣ ያለ ማመንታት በስልጣን እንድናገር፣ ያለ ነፍረት በል በሙሉነት እንድንጸልይ፣ እንዲሁም በመንፈስ ዓለም ያለ ይቅርታ መጠየቅ እንድንደነግ የሚያስችለን የሕይወት ኃይል ነው። When righteousness is known and believed, fear dissolves, boldness rises, and the voice of authority thunders with heavenly approval. ጽድቅ ሲታወቅና ሲታመን ፍርሃት ይቀልጣል፣ ድፍረት ይነሳል፣ የስልጣን ድምፅ በሰማያዊ ሁንታ ይነጎድጓል። You are not trying to become righteous. ጻድቅ ለመሆን እየሞከርክ አይደለም። You already are righteous in Christ. አንተ ቀድሞውን በክርስቶስ ጻድቅ ነህ። You are not struggling to qualify for kingship. ለንግስና ብቁ ለመሆን እየታገልክ አይደለም። The righteousness of God within you has already certified your dominion. በውስጥ ያለው የእግዚአብሔር ጽድቅ ግዛትን አስረድቶልሃል። This righteousness is your divine badge of rulership. ይህ ጽድቅ መለኮታዊ የገዥነት መታወቂያህ ነው። It validates every decree you make in faith. በእምነት የምታደርገውን እያንዳንዱን አዋጅ ያጸናል። It empowers every prayer you release with boldness. በድፍረት የምትለቀውን እያንዳንዱን ጸሎት ኃይል ይሰጠዋል። It assures you that your authority is not rooted in your performance, but in your royal identity. ስልጣን በስራ ላይ ሳይሆን በንጉሳዊ ማንነት ላይ የተመሰረተ መሆኑን ያረጋግጥልሃል። Therefore, rise with confidence, beloved. ስለዚህ ወዳጆች ሆይ በሙሉነት ተነሱ። The righteousness of God within you is not silent. በውስጣችሁ ያለው የእግዚአብሔር ጽድቅ ዝምተኛ አይደለም። It speaks. ይናገራል። It declares you justified. የጸደቃችሁ መሆናችሁን ያውጃል። It proclaims you legitimate. ሕጋዊ መሆናችሁን ያውጃል። It affirms your sonship and your kingship. ልጅነታችሁንና ንግስናችሁን ያጸናል። Walk in it, speak from it, and reign through it. በእርሱ ተመላለሱ፣ በእርሱ ተናገሩ፣ በእርሱ ንገሱ። For righteousness is not only your covering. ጽድቅ መሸፈኛችሁ ብቻ አይደለምና። It is your crown. ዘውዳችሁ ነው እንጂ። Righteousness produces fearless boldness for rulership. ጽድቅ ለገዥነት የሚሆን ፍርሃት የሌለበትን ድፍረት ያመጣል። Beloved, no king can lead with trembling knees. ወዳጆች ሆይ የትኛውም ንጉሥ በሚንቀጠቀጥ ጉልበት ሊመራ አይችልም። No ruler can legislate with a condemned heart. ማንኛውም ገዢ በተኮነነ ልብ ሕግ ሊደነግ አይችልም። A throne cannot stand on a foundation of guilt and shame. ዙፋን በጥፋተኝነትና በነፍረት መሰረት ላይ ሊቆም አይችልም። When a believer is haunted by condemnation, his voice loses strength, his prayers lose confidence, and his authority is crippled by fear. አንድ አማኝ በኩነኔ ሲታወቅ ድምፁ ጥንካሬውን ያጣል፣ ጸሎቱ በሙሉነትን ያጣል፣ ስልጣኑን በፍርሃት ይሰናክላል። This is why righteousness is not only our legal standing before God, it is also the spiritual engine that fuels boldness for rulership. ጽድቅ በእግዚአብሔር ፊት ሕጋዊ መቆሚያችን ብቻ ሳይሆን ለገዥነት ድፍረትን የሚሰጥ መንፈሳዊ ሞተር የሆነው ለዚህ ነው። A guilty conscience always hides. የበደለኛ ሕሊና ሁልጊዜ ይሸሸጋል። A condemned soul always withdraws in silence. የተኮነነ ነፍስ ሁልጊዜ በዝምታ ወደ ኋላ ያፈገፍጋል። But a righteous man stands firm, fearless, and unashamed. ጻድቅ ሰው ግን ጸንቶ ሳይፈራና ሳይፍር ይቆማል። Proverbs 28 verse 1 declares, The wicked flee when no man pursueth, but the righteous are bold as a lion. መጽሐፈ ምሳሌ ምዕራፍ 28 ቁጥር 1 እንዲህ ይላል፣ ክፉ ሰው ማንም ሳያሳደው ይሸሻል፣ ጻድቅ ግን እንደ አንበሳ ይተማመናል። Why a lion? Because a lion does not apologize for its authority. ለምን አንበሳ ተባለ? ምክንያቱም አንበሳ ስለ ስልጣኑ ይቅርታ አይጠይቅም። A lion does not seek permission to roar. አንበሳን ለማግሳት ፈቃድ አይፈልግም። A lion does not tremble in the presence of opposition. አንበሳ ተቃውሞ ባለበት ፊት አይንቀጠቀጥም። A lion knows who it is and stands fearless in the strength of its identity. አንበሳ ማንነቱን ያውቃል፣ በማንነቱም ጥንካሬ ውስጥ ሳይፈራ ይቆማል። When a believer receives the revelation of righteousness, he stops approaching God like a beggar pleading for mercy. አንድ አማኝ የጽድቅን መገለጥ ሲቀበል ምሕረትን እንደሚለምን ምስኪን ወደ እግዚአብሔር መቅረቡን ያቆማል። He begins to speak like a king executing royal decrees. ንጉሳዊ አዋጆችን እንደሚፈጽም ንጉሥ መናገር ይጀምራል። He stops battling the devil with fear in his voice and begins to resist him with the calm confidence of one who knows. He is legally superior in Christ. ዲያብሎስን በሚንቀጠቀጥ ድምፅ መዋጋቱን ትቶ በክርስቶስ በኩል ሕጋዊ በላይነት እንዳለው በሚያውቅ ሰው እርግጠኝነት ይቃወመዋል።
He no longer prays with uncertainty, but speaks with certainty. ከእንግዲህ ባለመተማመን አይጸልይም፣ ነገር ግን በእርግጠኝነት ይናገራል። He no longer reacts in panic, but responds in dominion. ከእንግዲህ በድንጋጤ አይታወክም፣ ነገር ግን በዛት መንፈስ ምላሽ ይሰጣል። Righteousness removes the sense of spiritual inferiority. ጽድቅ የመንፈሳዊ የበታችነት ስሜትን ያስወግዳል። It uproots the fear of unworthiness. ብቁ አለመሆን የሚለውን ፍርሃት ይነቅላል። It silences the internal voice that says, I am not enough. እኔ በቂ አይደለሁም የሚለውን የውስጥ ድምፅ ዝም ያሰኛል። It replaces anxiety with assurance, timidity with confidence, and hesitation with faith-filled authority. ጭንቀትን በእርግጠኝነት፣ ድፍረት ማጣትን በልበሙሉነት፣ እንዲሁም ማመንታትን በእምነት በተሞላ ስልጣን ይተካል። A righteous believer does not wonder whether God is with him. ጻድቅ አማኝ እግዚአብሔር ከእኔ ጋር ይሆን ወይ ብሎ አይጠራጠርም። He knows that he stands in divine favor and operates under heavenly backing. በመለኮታዊ ሞገስ ውስጥ እንደሚቆምና በሰማያዊ ድጋፍ እንደሚሰራ ያውቃል። Once this revelation settles in the heart, everything changes. ይህም መገለጥ አንዴ በልብ ውስጥ ከሰረጸ ሁሉ ነገር ይለወጣል። Prayers are no longer cries of desperation. ጸሎቶች ከእንግዲህ የተስፋ መቁረጥ ጩኸቶች አይደሉም። They become declarations of kingdom enforcement. የመንግስቱን ሕግ የማስፈጸሚያ አዋጆች ይሆናሉ። Words are no longer cautious whispers. ቃላቶች ከእንግዲህ በጥንቃቄ የሚነገሩ የሹክሹክታ ድምጾች አይደሉም። They become authoritative commands that shift atmospheres. ሁኔታዎችን የሚቀይሩ ባለስልጣናዊ ትእዛዞች ይሆናሉ። Instead of pleading for breakthrough, the righteous believer legislates breakthrough. ጻድቅ አማኝ ለድል ከመለመን ይልቅ ድልን ይደነግጋል። Instead of fearing demonic attacks, he stands unshaken, knowing that righteousness has crowned him with spiritual legality and dominion. የአጋንንት ጥቃት ከመፍራት ይልቅ ጽድቅ በመንፈሳዊ ሕጋዊነትና ብዛት እንደ ቀዳጅው አውቆ ሳይናወጥ ይቆማል። Righteousness turns fearful Christians into bold reformers. ጽድቅ ፈሪ ክርስቲያኖችን ወደ ደፋር ለዋጮች ይቀይራቸዋል። It transforms hesitant believers into confident leaders. የሚያምነቱ አማኞችን ወደ ልበ ሙሉ መሪዎች ይለውጣቸዋል። It empowers ordinary men and women to speak with royal confidence, command change with spiritual authority, resist the enemy without fear, and move forward with unstoppable courage. ተራ ወንዶችንና ሴቶችን በንጉሳዊ በሙሉነት እንዲናገሩ፣ በመንፈሳዊ ስልጣን ለውጥን እንዲያዙ፣ ጠላትን ያለ ፍርሃት እንዲቃወሙና በማይቆም ድፍረት ወደፊት እንዲራመዱ ኃይል ይሰጣቸዋል። Righteousness is the voice of dominion and the heartbeat of fearless leadership. ጽድቅ የግዛት ድምፅና የፍርሃት የሌለበት መሪነት የልብ ትርታ ነው። When you believe you are righteous in Christ, you will speak differently, pray differently, walk differently, and rule differently. በክርስቶስ ጻድቅ መሆንህን ስታምን አነጋገርህ ይለወጣል፣ ጸሎትህ ይለወጣል፣ አካሄድህ ይለወጣል፣ አገዛዝም ይለወጣል። Your voice will carry weight. ድምፅህ ክብደት ይኖረዋል። Your actions will carry authority. ድርጊቶች ስልጣን ይኖራቸዋል። Your presence will carry confidence. መገኘት ልበ ሙሉነትን ይኖረዋል። And your life will testify that righteousness truly makes a believer as bold as a lion. ሕይወትም ጽድቅ በእውነት ታማኝን እንደ አንበሳ ደፋር እንደሚያደርገው ይመሰክራል። No condemnation, the divine immunity of kingly authority. ኩነኔ የለም፣ የንግስና ስልጣን መለኮታዊ ያለመከሰስ መብት immunity. Beloved, rulership cannot flourish in the shadow of fear. ወዳጆች ሆይ ግዛት በፍርሃት ጥላ ስር ሊያባ አይችልም። Authority cannot flow freely when the heart is constantly trembling under the threat of disqualification. ልብቁ እንዳልሆንኩ ተቆጥሮ ይባራለሁ በሚል ስጋት ሁልጊዜ በሚንቀጠቀጥበት ጊዜ ስልጣን በነፃነት ሊፈስ አይችልም። God understood that kings cannot reign under condemnation. ነገስታት በኩነኔ ስር ሆነው ሊነግሱ እንደማይችሉ እግዚአብሔር ተረድቷል። That is why he not only made us righteous, but he also granted us divine immunity from condemnation. ለዚህ ነው ጻድቅ ብቻ ያላደረገን፣ ከኩነኔም ነፃ የምንሆንበትን መለኮታዊ የመከላከል መብት የሰጠን። Romans 8 verse 1 declares, There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 8 ቁጥር 1 እንዲህ ይላል፣ እንግዲህ በክርስቶስ ኢየሱስ ላሉት አሁን ኩነኔ የለባቸውም። This is not a temporary emotional relief. ይህ ጊዜያዊ የስሜት እፎይታ አይደለም። It is a legal decree that permanently removes guilt from the spiritual record of every believer who is in Christ. በክርስቶስ ያለ እያንዳንዱ አማኝ መንፈሳዊ መዝገብ ላይ ጥፋተኝነትን ለዘላለም የሚያስወግድ ሕጋዊ አዋጅ ነው። Why is this important? Because condemnation weakens the voice of authority. ይህ ለምን አስፈለገ? ምክንያቱም ኩነኔ የስልጣን ድምፅን ያዳክማል። A condemned believer may know truth, but will hesitate to declare it. የተኮነነ አማኝ እውነትን ሊያውቅ ይችላል፣ ነገር ግን ያንኑ ለመናገር ያምነታል። He may understand dominion, but will feel unqualified to exercise it. ስለ ግዛት ሊረዳ ይችላል፣ ነገር ግን ግዛቱን ለመለማመድ ብቁ እንዳልሆነ ይሰማዋል። He may understand spiritual warfare, but will retreat in fear of failure or divine rejection. መንፈሳዊ ውጊያን ሊረዳ ይችላል፣ ነገር ግን በውድቀት ወይም በመለኮታዊ ተቀባይነት ማጣት ፍርሃት ወደ ኋላ ያፈገፍጋል። However, when condemnation is removed, boldness rises, confidence is ignited, and dominion becomes fearless. ሆኖም ኩነኔ ሲወገድ ድፍረት ይነሳል፣ ልበ ሙሉነት ይቃጠላል፣ ግዛትም ፍርሃት አልባ ይሆናል። God did not stop at making us righteous. እግዚአብሔር ጻድቅ በማድረግ ብቻ አላበቃም። He sealed our authority by erasing condemnation from our legal standing. ከሕጋዊ ደረጃችን ላይ ኩነኔን በመሰረዝ ስልጣናችንን አተመ።
Romans 8 verses 33 and 34 triumphantly declares, "Who shall lay anything to the charge of God's elect? It is God that justifieth. Who is he that condemneth? It is Christ that died, yea rather that is risen again, who is even at the right hand of God, who also mocketh intercession for us." ወደ ሮሜ ሰዎች ምዕራፍ 8 ቁጥር 33 እስከ 34 በድል አድራጊነት እንዲህ ይላል፣ እግዚአብሔር የመረጣቸውን ማን ይከሳቸዋል? የሚያጸድቅ እግዚአብሔር ነው፣ የሚኮንስ ማን ነው? የሞተው ይልቁን ከሙታን የተነሳው በእግዚአብሔር ቀኝ ያለው ደግሞ ስለኛ የሚማለው ክርስቶስ ኢየሱስ ነው። This means that no voice from earth, hell, or even our past can legally accuse us before God. ይህ ማለት ከምድር ከሲኦል አልፎ ተርፎም ካለፈው ሕይወታችን የሚመጣ ማንኛውም ድምፅ በእግዚአብሔር ፊት በሕግ ሊከሰን አይችልም ማለት ነው። Heaven has already rendered its final judgment, justified, approved, covered, qualified, secure. ሰማይ ቀድሞውን የመጨረሻ ውሳኔውን ሰጥቷል፣ ጸድቋል፣ ተቀባይነት አግኝቷል፣ ተሸፍኗል፣ ብቁ ሆኗል፣ ደህንነቱ ተጠብቋል። To help us understand this, consider how many earthly governmental systems operate. ይህን ለመረዳት እንዲረዳን ብዙ የምድራዊ መንግስታት ስርዓቶች እንዴት እንደሚሰሩ ተመልክቱ። Members of parliament or high-ranking officials often carry legal immunity while in office. የፓርላማ አባላት ወይም ከፍተኛ ባለስልጣናት በስራ ላይ ያሉ ብዙ ጊዜ ሕጋዊ ያለመከሰስ መብት ኢሚዩኒቲ አላቸው። This does not mean they are perfect. ይህ ማለት ፍጹም ናቸው ማለት አይደለም። It means they are protected from external accusations, so they can govern boldly without fear of being constantly disqualified or interrupted by legal attacks. ነገር ግን በህጋዊ ጥቃቶች ሳይስተጓጎሉ ወይም ብቁ አይደላችሁም ተብለው ሳይሰጉ በድፍረት እንዲያስተዳድሩ ከውጭ ከሚመጣ ክስ ይጠበቃሉ ማለት ነው። Their immunity ensures their leadership remains uninterrupted and confident. ይህ ያለመከሰስ መብታቸው መሪነታቸው ሳይቋረጥና በልበሙሉነት እንዲቀጥል ያደርጋል። Likewise, God has granted his sons and daughters heavenly immunity from condemnation, so they can reign without fear. በተመሳሳይ ሁኔታ እግዚአብሔር ወንዶችና ሴቶች ልጆቹ ያለ ፍርሃት እንዲነግሱ ከኩኔ ሰማያዊ መከላከል መብት ሰጥቷቸዋል። He knew that rulership cannot be sustained by those who constantly feel unworthy or unfit. ሁልጊዜ ብቁ እንዳልሆኑ የሚሰማቸው ሰዎች ግዛትን ሊያስቀጥሉ እንደማይችሉ ያውቅ ነበር። Therefore, he created a divine justice system where Christ's intercession stands as an eternal shield, silencing every accusation and disarming every charge. ስለዚህ የክርስቶስ ምልጃ እንደ ዘላለማዊ ጋሻ የሚቆምበትን እያንዳንዱን ክስም የሚያሰኝበትንና ማንኛውን ወቀሳ የሚያረክስበትን መለኮታዊ የፍትህ ስርዓት ፈጠረ። Without the gift of no condemnation, dominion becomes weak, hesitant, easily shattered by feelings of unworthiness. ያለ ኩነኔ ለመስጦታ ግዛት ደካማ፣ ተጠራጣሪና ብቁ አለመሆን በሚል ስሜት በቀላሉ የሚፈርስ ይሆናል። But when condemnation is removed, kings decree with confidence. ነገር ግን ኩነኔ ሲወገድ ነገስታት በልበ ሙሉነት ያውጃሉ። They speak boldly, act fearlessly, and lead with conviction, fully assured that their authority is not fragile and cannot be revoked by their imperfections. በድፍረት ይናገራሉ፣ ያለ ፍርሃት ይሰራሉ፣ ስልጣናቸው ደካማ እንዳልሆነና ጉድለቶቻቸው ምክንያት ሊቀማ እንደማይችል ሙሉ በሙሉ ተረድተው በጽናት ይመራሉ። Their rulership is secured by the blood, maintained by the gift of righteousness, and protected by divine immunity. አገዛቸው በደሙ የተጠበቀ በጽድቅ ስጦታ የጸናና በመለኮታዊ ጥበቃ የተከለለ ነው። Child of God, do not let the enemy intimidate you with your past failures or present struggles. የእግዚአብሔር ልጅ ሆይ ጠላት ባለፈው ውድቀት ወይም አሁን ባለው ትግል እንዲያስፈራራ አትፍቀድ። You are operating under divine immunity. አንተ በመለኮታዊ ያለመከሰስ መብት ስር እየሰራ ነው። You are justified, protected, and backed by heaven. ጸድቀሃል፣ ተጠብቀሃል፣ በሰማይም ተደግፈሃል። Rise and reign without fear, for condemnation no longer has legal power over your kingship. ተነሳና ያለ ፍርሃት እንገስ፣ ኩነኔ ከእንግዲህ በንግስና ላይ ሕጋዊ ስልጣን የለውምና። Authority is by appointment, not by personal perfection. ስልጣን በሹመት እንጂ በግል ፍጹምነት አይደለም። Beloved, authority in the kingdom is not awarded to the flawless. ወዳጆች ሆይ በመንግስት ውስጥ ስልጣን ከነሌላቸው የሚሰጥ ሽልማት አይደለም። It is bestowed upon the appointed. ለተሾሙት የሚሰጥ ስጦታ ነው። In the natural world, we see this truth clearly. በተፈጥሮአዊ ዓለም ይህን እውነት በግልጽ እናያለን። When a general gives a command, soldiers do not pause to investigate his moral life before obeying him. አንድ ጀነራል ትእዛዝ ሲሰጥ ወታደሮች ከመታዛቸው በፊት ስለ ስነ ምግባራዊ ሕይወቱ ለመመርመር አይቆሙም። They respond instantly because he carries an official rank that has been backed by a higher government. በከፍተኛ መንግስት የተደገፈ ይፋዊ ማዕረግ ስላለው ወዲያውኑ ምላሽ ይሰጣሉ። His authority does not flow from his personal purity, but from the position he has been granted. ስልጣኑ የሚመነጨው ከግል ንጽሕናው ሳይሆን ከተሰጠው የሥራ ድርሻ ነው። Even if that general has weaknesses or struggles within his private life, his subordinates cannot disobey him on that basis, because authority is not founded on personality, but on governmental appointment. ያ ጀነራል ግል ሕይወት ውስጥ ድክመቶች ወይም ትግሎች ቢኖሩትም እንኳን የበታቾቹ በዚያ ምክንያት ሊያምፁበት አይችሉም። ምክንያቱም ስልጣን በግል ማንነት ላይ ሳይሆን በመንግስታዊ ሹመት ላይ የተመሰረተ ነው። Likewise, in a monarchy, a king is obeyed not because he is morally perfect, but because his position gives legal force to his words. በተመሳሳይ ሁኔታ በንጉሳዊ አገዛ ውስጥ አንድ ንጉሥ የሚታዘዙ በስነ ምግባር ፍጹም ስለሆነ ሳይሆን ደረጃው ለቃላቱ ሕጋዊ ኃይል ስለሚሰጣቸው ነው። When a king speaks,
His decree becomes law, not because he lives without fault, but because his office carries national authority. አንድ ንጉሥ ሲናገር አዋጁ የሚሆነው ያለ ስህተት ስለሚኖር ሳይሆን ቢሮ ብሔራዊ ስልጣን ስለሚሸክም ነው። Now hear this with spiritual understanding. Your authority in Christ is not rooted in your performance. አሁን ይህን በመንፈሳዊ ማስተዋል ስሙ። በክርስቶስ ያለ ስልጣን በስራ ላይ የተመሰረተ አይደለም። It is rooted in your position. በደረጃ ላይ የተመሰረተ ነው። You do not exercise dominion because you are flawless in behavior. ግዛትን የምትለማመደው በባህሪን ከኔ የለሽ ስለሆንክ አይደለም። You reign because God has divinely appointed you in Christ Jesus. የምትነግሱ እግዚአብሔር በክርስቶስ ኢየሱስ መለኮታዊ ሹመት ስለሰጠህ ነው። Heaven did not wait for you to achieve human perfection before seating you in a place of authority. ሰማይ በስልጣን ቦታ ላይ ከማስቀመጥ በፊት ሰብአዊ ሹመት ላይ እስክትደርስ አልጠበቀህም። Instead, Ephesians 2 verse 6 declares that God has raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. ይልቁን ወደ ኤፌሶን ሰዎች ምዕራፍ 2 ቁጥር 6 እግዚአብሔር ከእርሱ ጋር አብሮ እንዳስነሳን በክርስቶስ ኢየሱስን በሰማያዊ ስፍራ ከእርሱ ጋር እንዳስቀመጠን ያውጃል። Your seat of authority is not on probation. የስልጣን መንበርህ በሙከራ ጊዜ ላይ ያለ አይደለም። It is permanent because it is sealed in Christ. በክርስቶስ የታተመ ስለሆነ ቋሚ ነው። You are not standing in spiritual warfare as a struggling human trying to gain worth. በመንፈሳዊ ውጊያ ውስጥ የቆምከው እኩል ለመሆን እንደምታገል ምስኪን ሰው አይደለም። You are standing as a heaven-authorized ambassador operating under Christ's rank. የቆምከው በክርስቶስ ማዕረግ ስር እንደምትሰራ በሰማይ የተፈቀደ ለአምባሳደር ሆነ ነው። Your authority carries weight because it is legally issued from the throne of God through Christ, not because it is self-generated through your performance. ስልጣን ክብደት የሚኖረው በክርስቶስ በኩል ከእግዚአብሔር ዙፋን በሕግ ስለተሰጠህ እንጂ በራስህ ስራ የፈጠርከው ስለሆነ አይደለም። Once this truth becomes revelation, self-doubt is destroyed. ይህ እውነት አንድ መገለጥ ሲሆን በራስ መተማመን ማጣት ይደመሰሳል። Every feeling of unworthiness loses power. እያንዳንዱ ቋለ መሆን የሚል ስሜት ኃይል ያጣል። You stop hesitating to command healing, rebuke demons, shift atmospheres, and decree breakthroughs because your confidence is no longer tied to your fluctuating performance. ፈውስን ለማዘዝ፣ አጋንንትን ለመገሰጽ፣ ሁኔታዎችን ለመለወጥና ድልን ለማወጅ ማመንታትን ታቆማለህ። ምክንያቱም ሙሉ በሙሉነት ከሚለዋወጠው ስራ ጋር የተያያዘ አይደለምና። Your authority stands firm because it is grounded in your unchanging spiritual position. ስልጣን የማይለወጥ መንፈሳዊ ደረጃ ላይ ስለተመሰረተ ጸንቶ ይቆማል። You are in Christ. አንተ በክርስቶስ ነህ። You are seated with Christ. ከክርስቶስ ጋር ተቀምጠሃል። You are appointed through Christ. በክርስቶስ በኩል ተሹመሃል። Therefore, you must speak with the confidence of Christ. ስለዚህ በክርስቶስ ልበ ሙሉነት መናገር አለብህ። The devil does not obey you because you are flawless. ዲያብሎስ የሚታዘዝ አንተ ፍጹም ስለሆንክ አይደለም። He obeys because your voice is backed by the throne of heaven. የሚታዘው ድምፅ በሰማይ ዙፋን ስለሚደገፍ ነው። He responds because your words are issued from the rank of Christ's righteousness. ምላሽ የሚሰጠው ቃላቶች ከክርስቶስ ጥቅ ማዕረግ የወጡ ስለሆኑ ነው። Authority is not about feeling worthy. ስልጣን ብቁ ሆኖ ስለመሰማት አይደለም። It is about knowing you are appointed. የተሾምክ መሆንህን ስለማውቅ እንጂ። You are not waiting to qualify for dominion. ለንግስና ብቁ ለመሆን እየጠበቀ አይደለም። You are already positioned to rule. ቀድሞውን ለመግዛት ተቀምጠሃል። Rise and operate from your appointment, not from your perfection. ከፍጹምነትህ ሳይሆን ከሹመት ተነስተህ ስራ። The king's word is final righteousness sanctions our decree. የንጉሥ ቃል የመጨረሻ ነው፣ ጽድቅ አዋጃችንን ያጸናል። Beloved, kings are not obeyed because they are flawless. ወዳጆች ሆይ ነገሥታት የሚታዘዙ ስለሆኑ አይደለም። They are obeyed because they sit on a throne with legal backing. የሚታዘዙት ሕጋዊ ድጋፍ ባለው ዙፋን ላይ ስለሚቀመጡ ነው። This is why Ecclesiastes 8 verse 4 declares, where the word of a king is, there is power, and who may say unto him, what doest thou? መጽሐፈ መክብብ ምዕራፍ 8 ቁጥር 4 እንዲህ የሚለው ለዚህ ነው። የንጉሥ ቃል ስልጣን አለበትና ምን ታደርጋለህ የሚለውስ ማን ነው? The king's word is not a suggestion. የንጉሥ ቃል የሐሳብ ጥቆማ አይደለም። It is a decree that carries the full force of his authority. የስልጣኑን ሙሉ ኃይል የሚሸከም አዋጅ ነው። No one questions him because his voice is sanctioned by his position as ruler. ድምፁ በገዥነት ደረጃው የተደገፈ ስለሆነ ማንም አይጠይቀውም። In the same way, God has raised us as kings and priests in Christ. በተመሳሳይ ሁኔታ እግዚአብሔር በክርስቶስ ነገሥታትና ካህናት አድርጎ አስነስቶናል። When we speak under the consciousness of our righteousness, our words are not empty expressions. ስለ ጽድቃችን እያወቅን በዚያን ቃል ስናገር ቃላቶቻችን ባዶ መግለጫዎች አይደሉም። They are spiritual decrees that carry heavenly legality. ሰማያዊ ሕጋዊነትን የሚሸከሙ መንፈሳዊ አዋጆች ናቸው። A believer who understands righteousness does not speak vaguely or pray fearfully. ጽድቅን የሚረዳ አማኝ በድፍን አይናገርም ወይም በፍርሃት አይጸልይም። He speaks with boldness because his words are backed by divine approval. ቃላቶቹ በመለኮታዊ ሁንታ የተደገፉ ስለሆኑ በድፍረት ይናገራል። Righteousness gives spiritual weight to our declarations. ጽድቅ ለአዋጆቻችን መንፈሳዊ ክብደት ይሰጣቸዋል።
It ensures that our voice carries the authority of heaven. ድምጻችን የሰማይን ስልጣን እንዲሸከም ያደርጋል። Our prayers shift atmospheres because they are made from the position of justification. ጸሎታችን ሁኔታዎችን የሚለውጠው ከጽድቅ ደረጃ በመደረጉ ነው። Our decrees become law in the spiritual realm because righteousness has given us the legal right to legislate. ጽድቅ ሕግ የመደንገግ ሕጋዊ መብት ስለሰጠን አዋጃችን በመንፈሳዊው ዓለም ሕግ ይሆናል። When we speak from the place of righteousness, we do not hope something happens. We command things to align with the will of God. ከጽድቅ ስፍራ ሆነን ስናገር አንድ ነገር ይከሰታል ብለን ተስፋ አንሰንቅም። ነገሮች ከእግዚአብሔር ፈቃድ ጋር እንዲሰለፉ እናዛለን እንጂ። When a righteous king speaks, creation responds. ጻድቅ ንጉሥ ሲናገር ፍጥረት ምላሽ ይሰጣል። Demonic forces retreat. የአጋንንት ኃይሎች ያፈገፍጋሉ። Sickness bows. በሽታ ይንበረከካል። Fear dissipates. ፍርሃት ይበናል፣ ይጠፋል። Obstacles shift. እንቅፋቶች ይወገዳሉ። Storms calm. ማዕበሎች ይረጋጋሉ። Why? Because righteousness transforms our speech from emotional expression into authoritative decree. ለምን? ምክንያቱም ጽድቅ ንግግራችን ከስሜታዊ መግለጫነት ወደ ባለስልጣናዊ አዋጅ ስለሚለውጠው ነው። Our voice becomes an extension of the throne of grace. ድምጻችን የጸጋው ዙፋን ቀጣይ ክፍል ይሆናል። Heaven recognizes it. ሰማይ ያውቀዋል። Hell fears it. ሲኦል ይፈራዋል። Earth responds to it. ምድር ምላሽ ትሰጥለታለች። The righteousness of God within us confirms that we are not illegitimate intruders in the spiritual realm. በውስጣችን ያለው የእግዚአብሔር ጽድቅ በመንፈሳዊ ዓለም ውስጥ ያለ የገባን ወራሪዎች አለመሆናችን ያረጋግጣል። We are authorized rulers, sanctioned by Christ himself. በክርስቶስ ራሱ የተፈቀደልና የተደገፍን ገዢዎች ነን። Therefore, our words are not mere wishes or hopeful desires. ስለዚህ ቃላቶቻችን እንዲሁም ምኞቶች ወይም የተስፋ ፍላጎቶች አይደሉም። They are laws spoken from a seated position in Christ. በክርስቶስ ከተቀመጥን በስፍራ የምናገራቸው ሕጎች ናቸው። Our declarations are not tossed into the air as random thoughts. አዋጆቻችን እንዲሁ እንደ ተራ ሐሳብ ወደ አየር የሚበተኑ አይደሉም። They proceed as kingly commands that must be executed. መፈጸም እንዳለባቸው ንጉሣዊ ትእዛዞች ይወጣሉ። Beloved, this is why you must speak with awareness of your righteousness. ወዳጆች ሆይ ስለ ጽድቃችሁ እያሰባችሁ መናገር ያለባችሁ ለዚህ ነው። When you pray, pray as one who has royal backing. ስትጸልዩ ንጉሣዊ ድጋፍ እንዳለው ሰው ጸልዩ። When you command healing, speak as one whose words are sealed with heavenly authority. ፈውስን ስታዙ ቃላቱ በሰማያዊ ስልጣን እንደታተመ ሰው ተናገሩ። When you rebuke fear or darkness, do it with the knowledge that your voice is not alone. ፍርሃትን ወይም ጨለማን ስትገስጹ ድምጻችሁ ብቻውን አለመሆኑን በማወቅ አድርጉት። It is amplified by the throne of Christ. በክርስቶስ ዙፋን ኃይል ያገኛል። You are righteous. አንተ ጻድቅ ነህ። You are enthroned. ነግሰሃል። You are appointed. ተሩመሃል። Therefore, your words carry power. ስለዚህ ቃላቶች ኃይል አላቸው። Act like a king. እንደ ንጉሥ ስሩ። Speak like a ruler. እንደ ገዥ ተናገሩ። Let righteousness give your voice divine force. ጽድቅ ለድምፅህ መለኮታዊ ኃይል እንዲሰጠው አድርግ። Royal confidence. ንጉሣዊ በሙሉነት። Beloved, when the relation of righteousness becomes your foundation, something powerful awakens within you. ወዳጆች ሆይ የጽድቅ መገለጥ መሰረታችሁ ሲሆን በውስጣችሁ ኃይለኛ ነገር ይነቃል። You no longer live as a hesitant believer trying to prove your worth to God. ለእግዚአብሔር ብቁ መሆንህን ለማረጋገጥ እንደምትሞክር ተጠራጣሪ አማኝ ከእንግዲህ አትሆንም። You step into life as a king, fully convinced that heaven has already validated your authority. ሰማይ ቀድሞውንም ስልጣንህን እንዳጸና ሙሉ በሙሉ ተረድተህ እንደ ንጉሥ ወደ ሕይወት ትገባለህ። You understand that righteousness has established your legal right to rule. ጽድቅ የመግዛት ሕጋዊ መብትህን እንዳረጋገጠልህ ትረዳለህ። Condemnation has been permanently removed. ኩነኔ ለዘላለም ተወግዷል። Your authority is rooted in divine appointment. ስልጣንህ በመለኮታዊ ሹመት ላይ የተመሰረተ ነው። Your words are officially sanctioned by heaven. ቃላቶችህ በይፋ በሰማይ የተደገፉ ናቸው። In this revelation, fear loses its grip. በዚህ መገለጥ ውስጥ ፍርሃት ቁጥሩን ያጣል። Doubt dissolves. ጥርጣሬ ይቀልጣል። Intimidation disappears. ማስፈራራት ይጠፋል። You no longer question whether God is with you because righteousness assures you of his favor. ጽድቅ ስለሞገስ ስለሚያረጋግጥልህ እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው ወይ ብለህ ከእንግዲህ አትጠራጠርም። You no longer worry about your past because no condemnation has placed you under divine immunity. ኩነኔ ያለመኖሩ በመለኮታዊ ጥበቃ ኢሚዩኒቲ ስር ስላደረገ ስለባለፈው ሕይወትህ ከእንግዲህ አትጨነቅም። You no longer hesitate to exercise authority because your appointment in Christ guarantees your legitimacy. በክርስቶስ ያለው ሹመት ሕጋዊነትን ስለሚያረጋግጥ ስልጣን ለመለማመድ ከእንግዲህ አታምንታም። With this understanding, you rise with royal confidence. በዚህ ማስተዋል በንጉሣዊ በሙሉነት ትነሳለህ። You stand in the face of sickness and decree healing, not as a beggar pleading for mercy, but as a righteous king enforcing divine law. በበሽታ ፊት ቆማለህ። ምሕረትን እንደሚለምን ምስኪን ሳይሆን መለኮታዊ ግን እንደሚያስፈጽም ጻድቅ ንጉሥ ፈውስን ታውጃለህ። You command peace in the midst of chaos because your throne is secure in Christ.
ዙፋን በክርስቶስ የተጠበቀ ስለሆነ በሁከት መካከል ሰላምን ታዛለህ። You legislate breakthrough over your life, your family, and your environment because your words carry heavenly legality. ቃላቶች ሰማያዊ ሕጋዊነትን ስለሚሸከሙ በሕይወትህ በቤተሰብና በአካባቢ ላይ ድልን ትደነጋለህ። You resist the enemy with certainty because your authority is unquestionable. ስልጣንህ የማይጠራጠር ስለሆነ ጠላትን በእርግጠኝነት ትቃወመዋለህ። You rule in life with fearless assurance because righteousness has crowned you with dominion. ጽድቅ በግዛት ስለቀዳጀህ በሕይወት ውስጥ ያለ ፍርሃት ትገዛለህ። This is royal living. ይህ ንጉሣዊ አኗኗር ነው። This is kingly boldness. ይህ የንግሥና ድፍረት ነው። This is the confidence of the righteous. ይህ የጻድቃን በሙሉነት ነው። You are not trying to find your seat. መንበርህን ለማግኘት እየሞከርክ አይደለም። You are already enthroned in Christ. ቀድሞውንም በክርስቶስ ነግሰሃል። You are not trying to earn legitimacy. ሕጋዊነትን ለማግኘት እየጣርክ አይደለም። You have already been justified by God himself. ቀድሞውንም በእግዚአብሔር ራሱ ጸድቀሃል። You are not battling to be worthy. ብቁ ለመሆን እየታገልክ አይደለም። You have been declared righteous in the courts of heaven. በሰማይ ችሎት ጻድቅ ተብለህ ታውጀሃል። Righteousness is your throne. ጽድቅ ዙፋንህ ነው። Boldness is your voice. ድፍረት ድምፅህ ነው። No condemnation is your immunity. ኩነኔ ያለመኖር ከክስ የመከላከያ መብትህ ነው። Dominion is your God-ordained destiny. ግዛት በእግዚአብሔር የታዘዘ ዕጣ ፈንታህ ነው። Now reign with confidence. አሁን በል በሙሉነት ንገስ። Speak like a king. እንደ ንጉሥ ተናገር። Stand like a ruler. እንደ ገዢ ቁም። Live as one who has been justified, enthroned, and empowered by the righteousness of God. በእግዚአብሔር ጽድቅ እንደጸደቀ እንደ ነገሰና ኃይል እንዳገኘ ሰው ኑር።